na nkethi cia muthenya mutegeri wa Meru TV na mbetikire nkugwate we ni ikirinde to cia Meru TV muthenya jo ntuku ya njuma tariki 30 cia mweri wa Januari mwakene yo 2026 wambita muthoni wa kirama na mitandaone yetu ya ukinyaniria Facebook na kinya YouTube Meru TV Kenya mona kinya rutera Signet na pang na kinya twandikire SMS uhulukira 0748918901 ugitwira ututhia trite wintere ire ku kiama kya PNU ibachumirite nende na nkiama bake bakomba kwithira bakiruta akana bakigamba ugambi bona rwagwite kirithurano bya 2027 egitine kya rais wa Nthiguru bagachala kana bakarwamia Fred Matiang'i akenda atwika president wa Nthiguru county ya Meru bakarwamia ngavana agatira umunya akenda kuromba giti kya ngavana county ya Meru na kirikiti kya senator bakomba kwithira bakirwamia mutugumenyekana ya Pius Mutwa Kinua akenda kwiyuka giti kya senator county ya Meru bakobonende bakaringa siasa bakiregana no tongire buthuku ba rais William Ruto riboti ya mwandiki wetu wa Ndeto Faith Mukiri wankunja oni nani rware nkwirita bete na ukianine ndebochwere ndeboretere oindege kanaka kiu tekanaka mongo ni Pius Kinyomutwa urorungikitwa na kiama kia PNU kwa seneta wa kaunti ya Meru akitharimoni ya kiama ba kiama kia PNU amwe na kuruba mwiria asoren na family yake riu nibonekete kumwikira nthumbi na kumwimbiria yukite kia seneta kaunti ya Meru tatwethe atwe na seneti kono muci uyu wetu tatu wetu mwe mari jau jathatu Pius akaweza mwitikiria kinyani ethere seneta na tukaria kabisa urako kaumbika ina Pius umite haina aciariri ende twamwetera ko au kata mutume tiania tumutume imenti batwe aigembe tuite ngwe twaike Pius ngwe boya kabisa twamurukiria thilio kembe na tiania na Meru kenda omba konete seneta kana kaito Pius yako kaisoka kaiseneta twawata na utwa ita kaisoka kaisene ende wari mwambi nero atire byombo bya bari sinito Meru ni Pius kwa lakini mwambi kumarwari byombo bya bari nko kwa mwambi yarwa mbasi ni atubuze mwambi ndunda kula mbasi ilituangusa kaitena kaukire Pius akiari na wete nibonete Fred Matiang'i takiama kia PNU nuo kwamba kwithira kyo ya tikiti ya kurwira itikia raisi Nthiguru ya Kenya onese kinya mwaka 2027 kwa wende rware ilo tutangaza safari ya 2027 imeanza. Meru itakuwa under PNU party na kiongozi wetu Peter Munya na sisi tutapangana na yule United Opposition wote Kenya mzima. Kazongo alijua anasema tutangaze presidential candidate wetu. Matiang'i is a preferred presidential candidate kwa chama ya PNU. Matiang'i alitengeneza mambo ya mashule, si ni kweli? Kana kuwarongo. Hao ndio viongozi tunataka tusaidie Kenya yetu. Tuwate na Matiang'i, au kiongozi wetu apate auwere, sisi tutaenda mbali sana. Hii ukoro iko hapa mbele hapa tutasafisha. Lakini hatuwezi safisha kila unke ya Bomet Nairobi ndaka chone renyumba. Ekwa na mukankari yau gaita ringi Nairobi no kandirite kwibia tutethia oindo umera puru na kya kuiba na kachongo ara to direction umanye ntengu tudiro noe ibo mbibwa kaitene kawen kiama baba PNU nibonekete kuringira mutongoria wo kiama kinu epitagatira umunya debe bakiwa wona sekinya 2027 no ukangavana wa Meru Peter gatira umunya ndone buru na performer Dera yangwe na perform iboya mno na the moment of my chance aturutira ngwenja mno kinya wa itaku bila byombo guthetera ho na ngangwiro garita yondo na munyate wa suwasi nyinge na boto mona ringete kelele kari tere ngwera tu hareku ya idha murote woma lele timu ira inio turingire timu ira inio kura kenda Pius mwenye to itakautine ambo tutethia to bacha ni mantu toringirao aita nara kaunti nya wana kwa gubwa ndo tethua ara timu yangu ni angirwa lakini timu yake retene aita kaunti ine au mimi nataka minister kutoka hapa akairo leta jina nataka huyu ajiriwe leta jina ndo limambeana munya 2027 ora ibaba kwa kisiasa andithanite uma omenyeri no choi wantu wa Meru nkiripotera Meru TV kuma kando kiogo ya Ntobochu wa Ndegembe South Mbita Mukiri Onkonja
ya muno mwandiki wetu wa Ndeto Mukirio Nkonja no tuboriboti una njira ikinyanilite ngavana wa kaunti ya Meru Mutumanto Ethinkia na chumite na kuoneka akiringira ndembe thirikari ya Rais Ruto na munini wawe Kithure Kindiki akiuria Meru abethere kinya bakithura Rais Ruto na Kithure Kindiki kiri ithurano twitite bya mwaka wa 2027 kenda bethira abakibatungire kiri kipindi kio kia BLA kaitani ukau na gwete kinyawe yakethira kiromba gitikia ngavana kaunti ya Meru na nakumenya Meru ibonete ngwichiawe kuma yukuyuke gitena bakethira bakimuthura nkuru kinoritia Meru abareke nende kuthikira na kuthiatira siasa baraba kuringa siasa cha Mpathundwa na kinya irumi. Riboti ya mwandiki wetu wa Ndeto Jeff Wagituma. Nawe gavana wa Meru Reverend Mutumanto Ethinkia noritia Meru kugwatira President William Ruto na kinya nkuruki kumuringira kura kiri kithurano kijite kia 2027 ni araugite ibakarite nthi nawe na amenyaga atethia Meru. Kura ingi ira nkoromba ni cia President William Ruto mutongerio unwe na kwenda Meru muno nimbi betwe oraku about Meru tukeya kwa misland ni antu bena selfish interest baitwira nontu iku ibakurira Meru ito bawatia kurira are tute watania mbu iwo kumeabio kuririra kwenu twe batwe tutena sababu ya kuwa mbu kana ni atia oni ndi boromba na mature ne boendelee kuitana antu betu ba change notion yera tuitania orongo thati nontu ngania na umerengo ine ende community yonde ni itothiata na yangere kangondu ite na akiri tukiwata cia muntu kurira tu tutewatania kurira batu na tutiuma thirikari nera yo tutethia exactly turi aria ya Meru batu tute aria miambo era bangi bakuwa na inyoke ethra we no thuire president for whatever reason ukethira no muthuire kura iteta swa kana kura itiyawa kura kairomba wa woni nkarite nthi na president na kamuthikira kandombe kure Rais Ruto kiri uwe teka bankorombe itumpere Rais Ruto kura mwaka yo 2027 tumwe kura. Nkuruki gavana ujo na ugite ari na witikio Meru bakethira bakimugwatira na kinya nkuruki kumuringira kura bari na President William Ruto. Nebyo nkoromba bon supporti bondombere burombe kura twitegeria tongeria bo witegeria kutongeria na okera murungu reka no turi kabura turi ngaira mpe teo turi kabura bo otongeria bo turi kabo kuchiekera mbwe yaka ote unge umba yaka ochiari wenka ote unge temunto okuwethia Meru mbu okerokete nonto wengavana Sairini rerere mwanka kinya baraba yetu kabakomba kabakoka ekoro ba sibitari nonto bwa Sairini na mpunguruthe engavana you know kaina inianthe te yabauma eitari wiri athirire akirikiria no ritia Meru batige kugwatira tongeria ba irumi na Rumenaja county ije na kuga riria Meru bagwatirire kawira Mwangaza ni bethirite bakiona nkanga mbute tukiragia wa turea Meru tuka praise wa tukandunisha ume ni magana no rongo yani kaba kea bwana kaba nturika gekea kaba mwamba wetu bwana no toko wakura mutumati ye bwana mutumate bwa musiasa mutumai mono siasa ateme yaguia mutumai nyate kurumana ande burenda musiasa okurumana kani musiasa okulobe tokona thoko ega koromone burenda lai musiasa okurumana kana musiasa okuthwaniria Meru akaua Meru ni ye city burenda musiasa murumani kana musiasa okuua Meru Teaching and Referral Hospital ni itethwe level 6 kiripotera Meru TV Mbita Jeff Wagituma.
Ibeya muno mwandiki wetu wa Ndeto Njefu agituma no ndubari boti una njira endiku tugete na ndeto na mbere na ndeto ingi cia Meru TV muthenyani atinende achiari aritona kinyana barabethirite bumite misirete ucio mbano kabethirite bagite na mbere na kumiro ni uturo baraba ingi bare mikinye wito chukuru ni wa tiafia wita kuthoma na bonende athirikari ni uritu kumba kwithirekia ithe kithomo kiotheri obura kwa rutongerie ni abwa president ura wari kuo kaitene katene Mwai Kibaki Miario eruti ane gikundi gitika kithirikari kijikene ya TVT kira kirwa meri ane Sara Kilemi ura wijikene ya nte kaita karanende aromba kwithira akitethia ana 15 kumba kwithira bagita akiri chukuru ya utiana ubundi yijikene ya Shalom Vocational Training Institute aranende awete omwana omwana nabati kumba kwithira kithomethwa no kioto kya mwana wonde na muchiari ni utire na kuona mwana wawe na kumba kwithira kithara gukulukira kithomo mutugi wa Kiambi imwandiki wetu wa Ndeto na ina riboti na njira indaya. Sara Kilemi murwire gite kia mubungo wa Mwekuroja kaunti-ini ya Meru kire kithurano twitite gukurukira mubango jwa TVT gikundi gite kia kithirikari na atetheretie ana 15 baumite njaiti guciumba ja kaunti-ini ya Meru gutonya cukuru ya kiubundi na hote ya Shalom Teresia Mitungu oni kwijaja ndene ya Shalom ikiama ke mwathani na murungu na ndithite mantu ja manene ntekwirigite kiama teki kuja ntukwe narua kugita course nterigite kethanka thoma course lakini ugurukira njere mwathani na atumire nte wa elimu au mbonjukia ndikuthira skuru ndaero kibaro kya kutangui barabarene ntari ambiaca wita skuru ndabangite kutangui ho mwanga mori kenda mubaka ona biaca wita skuru lakini nte ibeire bantirimo na ndatangui njirene na bomba ni koya rito ryakwa na bambira ati ban support na kithomo iroto byakwa ndare nkuthugania bikumama lakini kukurukira inya mwathani byombe murungu nombe kumbukeria na okeria nte wa elimu omba kumbona ndi mwana mwega anjukia twalaunchire program ya Dr. Nte na elimu last year mweri wenana twambiriria na kwa maskuru mauku yara skuru ira nyingi ite na revision books na course books ituendelete ya program huu na ruare program ya Dr. Nte na elimu iturare na kanya kakuyukiana tukureta na 15 au Shalom College parabe ite kubwithia courses mianya atongeria omwe na antu bawendi wega bakirombo guciumire gutetheriana na umaturene na bobone kumana na namba inene yana batikumba gwita cukuru kumana na mathina nkabo our elected leaders itokwa challenge team noto wanainchirira tokuona badidi nyoro na bange bakiwa nde schools ichiringi mana 5 Ruko etwana abakwethia njirene Meru county yonthe bengeri fee bengeri this and that why our leaders tafadhali atongeri nyabatu tukwenda kujivunia atongeri abarato thurire burabangi bagwikumeria ndidi nyoro mwanka twatamani kabakethira aro akwetu utari teingwe ye ubatu na atubo atu na merinya irachi ari bakorea ngiri twero fika inyangiri 3 atongeria tokaritangwe yeje mutongeri ongenu akoya bangi nwe kinyake byane are ongenu akoya kete ibangi ko ni ko utongeria ntete kai politician kai mutongeria kai alinda na inkuwa ibwega no ntubago yokiana baba para batra na kiroto kinyakire ko ikoto kuria nyatongeria bo bangi baige muigo yo ante no ntonte to kona aina kioto na na kwenda ukiria Meru County ana baiba kuma ntera mwanya omoya to ikwa nara karake tha majani Pachamani ante amwere zatena chawe na amujukeri torawa na amwera kamurata skuru onto nayo thirikari ikurombo gucokia kithomo kiothe janthi guru nene kenda aciari bagatiga kuinyereka kumana na ngarama inene ya kithomo itara kibaki itone bra anto baba ingi bacokera skuru na nya kithomo gitu na katha iji batwe twathomera itara kibaki ko tukuria thirikari ri kunandi yombe utegera mantu ya ithomo ituraikirwe goro ichungwa Kimani Chungwa akira CS wa kithomo aina PS utingu ya kurita kuna ande antu bobonda bo Nairobi pa bategera matura na antura na sieto bona antu baba njorite batewita skuru ndo bakwaga fees ito kwenda atongeria beto betekire ndindi nyoro
abo bamuri ne atyarithagia kenda na babamba kinya gutethia na babange ana babangi batinja nau na ana babatinja babangi bate kumiria kumira. Kiripotera Meru TV kuma gicigo bunge kia North Mbita Mutugi wa Kiambi. Iboya muno mwandiki wetu wa Ndeto Mutugi wa Kiambi iya ni murethi ni mutungiri wa Ntukimbithi okuma ntere chia Muthara chumirite na ukatha nene amubunge wa icio mbunge getie Nesti Mpuru wa Mburi akiwa mirandi yawe ani mirandi thirite ikionekana aritie ndira areliungite kiri KMTC re wa kwantere chia Ntamicho nerai wakwa ani Mpuru wa Mburi akiwa nende kuma bo baratura kuthurana batona mutungi oriongi aretete maendeleo oya ya Mpuru wa Mburi ethirite akireta gitumantumo kire ayuthi akumantere chetia ni bedre bakiwata mbaru Mpuru wa Mburi kinya kire ithurano rutwitite bya mwaka wa 2027 kenda agicigo mbunge ketiania kitana mbere na kuthara na gitwika gicigo mbunge kiratongere bangi bakuya kuona maendeleo bora ya gwitana mbere. Nara mheshimiwa Mpuru wa Mburi ombete kwithira akite KMTC ya kuona antu betu kuona KMTC ile on progress na niendelete na contractor ya site na artinguwe iba kuendelea na nkuwa mheshimiwa Mpuru wa Mburi boya kana ontu bongu enjero uturitira batu turi antu ba Muthara na antu batiania twina nkatho nyingi no ntungwetia ku ito chitala na ito chiona na inkwenda kumenyethia bankiro baraba ukirana na mheshimiwa Mpuru wa Mburi iba kuinya kubyo baolire be bachokerenge ito baira batu tutikwenda mantu yo no ntu ituonete ngweche mheshimiwa Mpuru wa Mburi iraritete aso tukia kwa ile Muthara ature kuna KMTC ile kwa ile on progress Ntamicho primary school ando ngami kuongwa kwina kilasi na aritoa iba karinde kwa kilasi ne na iba kuthoma ndaita ita rutere ara nchui kwina modern dining hall atobetu pari ile bya kuria pari anto aya kwa itie gurwara nturene ya kailutha kwina modern laboratory we ya rutere rwa ngudero ene irasi pidhato pia renovation waitia area ya Thubuku kwina modern administration block waita nturene ya Nduluma ina irasi bina pia renovated Thoria vile vile waya Kinang'aru kina kilasi waita Athambu kwina ilasi biele. Kwa hivyo mheshimiwa ngwechi ku ira chiendene Muthara itochiona na gwakira Muthara itukugwete mbaru no ntubongwira njia uritete nawe kabea inkwenda kumenyethia ati reka kuya kurongwera antu batiania we baira kuibia kulire utibia kulire no anenkero miaka 5 ware mo kutira antu batiania ngwe antu batiania kona chionde kabarira endere kana na mheshimiwa Mpuru wa Mburi aturutire ngwe no ntu igitare aku kinya tukiaku ambassador ino toeta project ino toeta ke ngwechi ondira chia na wachitrikare national government uteyoritire Henry Mbioguria Mpuru wa Mburi we Mpuru wa Mburi ngwechi awe itochiona na twaukaria mheshimiwa utukona muthenya sababu no ntungwiro ritete itochiona na ntupe tukankuburitana watileni mheshimiwa Mpuru wa Mburi no ntu nwe aena kio na ntubatiani ya Murandams Muturi wa Thirinja kumantere chetia nino ntuboriboti una njira ikinyanilete riboti ya Murandams Muturi wa Thirinja ya twikira gatanta kandeto chia Meru TV muthenya ntuku ya Njuma tariki 30 chia mweri wa mbere mwakene turi wa 2026 ngakwendro tegeri bwega bo Meru TV na ninga kuririkania tutirimane ntuku ru yona sekinya tha mwanja kirindeto chia Meru TV muthenya